Djentis, N sta li nes live, N ta pidi pa tudu kabuverdianu ben konxe kel injinheru, prizidenti di Kanbra di Son Visenti, Gust o Ti Gust, na urbanizason ki é PDM, Planu Dizenvolvimentu Munisipal, Ti Gust, prizidenti di Kanbra di Son Visenti, El ki é risponsável, el é sabe más di ki injinherus ki forma na ária. Nu sa ta ben odja es entrivista di sel di antis di txuba ben i dispôs di txuba ben. N kre pa nhos tudu konpartilha, djentis, pa tudu mundu konpartilha, purki prublema di Son Visenti foi primiditadu. Purkê? É primiditadu pur kauza es kumete eru i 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 eru. Ruzultadu, duas óra di txuba faze tudu kel distragu la. Tudu mundu pa skrebe pa tudu mundu pa nen faze un pikenu análisi di Entrevista di Tiguste. Tiguste é bom na faze festival. Agora, urbanizason go homi, kela é ka bu área. Kela go ko papia pamodi kela é ka bu área. Pamodi prova sta klaru, nhu ka ten nada di faze. Nhu é kulpadu des disgrasa dentu di São Vicente. Porque dja nhu ten 20 anu xintadu la, kes kazas foi konstruídu maioria dibaxu di bu Kanbra y dispos kes kazas fetu na Ribeira, nu ta ben obi-l dize ke papia di Ribeira y Ribeirinha. Ti gustu, ti gustu. Gosi go dja nu ka sau. Tudu algen pa konpartilha pa nu ben intende ki es guvernu di MPD li é un guvernu di loukura. Ti gustu é futuru prizidenti di, di MPD. Ti gustu el ki sa ben ser prizidenti di MPD. Porque el ki ta manda. Agora nu ben odja kel entrevista, xa-m konpartilha primeru, xa-m ben konpartilha es vídeo li primeru. São Vicente foi Para, à zona de Ribeirão. para, N konpartilha primeru vídeo pa nu pode ben intende un pokinhu Sobre a loucura do louco engenheiro Tiguste de São Vicente. Tiguste é mau não, mas Tiguste é bom na festa. Tiguste, sinta ku bu vinho, ku bus amigas, ku bus amigos. Nhos odja es live li, pamodi li bu ta pode intende bu kabesa, pamodi bu presiza di dotor. Pur isu ki es ta, nhos, nhos odja se aparensia, nhos ten kuma e tene, e tene prublema gravi. Mi N ka si ki prublema ki e tene, pamodi mi nunka N konxe-l. Ma kel aprizentason la, un psikiatra fla, omi li tene prublema. Gentis, nu konpartilha, nu konpartilha es live, favor. Pa tudu mundu konpartilha es live, pa tudu mundu konpartilha, sen exseson, tudu mundu pa konpartilha live, tudu mundu txoma tudu algen nu skrebe nu en analiza arkitetura di planu di dizenvolvimentu di São Vicente pa Tiu Guste. É ka Tiu Guste, é Ti Guste. É Ti Guste. Ok, gentis? Pa tudu algen konpartilha. Ti nomi é troka. É Ti Guste. Donu di São Vicente. El é futuru prizidenti di MPD. Gentis, pa tudu mundu konpartilha. Nhos manda Ti Guste pa odja es live li. Pamodi N ta gostá pa el odja es live li, pa el pode odja se kabésa na spedju, el ta pode rekonhese ma el ka tene identidadi. É un, é un ómi ki sta fóra di se identidadi. Ok, gentis? Nhos konpartilha, xa N poi ar kondisionadu pamodi kel-li, kel live li ta sai mutu karagadu. Tudu mundu pa konpartilha, txoma algen, txoma, txoma mundu. Txoma minis, txoma minis, txma minis São Vicente, São Vicente, Brasilin, txma minis di São Vicente pa nhos ben konxe es arkitet, es arkitet, es injinher di planu di dizenvolvimentu di munisípiu di São Vicente. Bosês grinha si ta ben ntendê es situason di São Vicente. São Vicente é di nos tudu. Aninha, txma Aninha, txma Gust, Txma, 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 txma. São Vicente no ta ama vocês, ma ku ti gust. No ka ta ba nun lugar. Gentis, pa konpartilha. Konpartilha vídiu. Konpartilha vídiu pamodi vídiu é balansu di São Vicente duranti 35 anu di dimokrasia. Tudu algen pa konpartilha es vídiu li purki ouvi era 9 morti ba 14 morti. Ago katxor mori un monti, ka sabe di kantu katxor ki mori. Mori un sinhor perdi 4 mil kabesa galinha. Kes la tudu é vida. Nhos sabe kantu vida ki bai na kel prublema la di duas, djantis, duas ora di txuba. Arkitetura di Tigust, injinheru Tigust, ok? Nu en poi kel entrevista, djantis, dja N ka konpartilha, xa-m odja, axu ki N ka konpartilha. Não, N ka konpartilha inda pa mensajen. Pa mensajen inda N ka konpartilha. Nhos konpartilha, djantis. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. No ben konxe Tigust. No ta oia Tigust na pasód, grinha si no ta ben oiá-l na prezenti. No ta oia Tigust na dois tenpurada. Tenpurada di pasód, en plenu kanpanha, kuandu el ti ta vizitá na elikópte kel kel Dubai, Dubai di São Vicente. No ta konxe kel Dubai ki Tigust ki da tudu es otorizasãu pa konstrusãu. Purki bo ka podê konstruí kaza sen otorizasãu di kanbra. Si kanbra ka tmá medida é purki bosê é kulpóde. Ken é kulpóde? É ka Francisco Carvalho ki é kulpóde. Kulpóde é bosê. No ta virá es koza li. Bosês konpartilhá es live purki N ti ta pensá na ben fazê-l na na língua di Brasilin, di São Vicente. Purki é kon tristeza y mágua ki es pulítiku di São Vicente, bosês é disgrasóde. Purki kuzê ki bosês fazê pa São Vicente, bosês destruí un sidade ki é Brasilin di São Vicente. Agora, ka ten Baía, ka ten karnaval, ka ten mandinga, ka ten rebelião, porque as coisas fica tudo cabeça abaixo, tudo trapalhado, ok? Todo mundo para chamar tudo gente São Vicente, porque gente São Vicente são gente inteligente, mas só que se tinha, vocês tinham um engenheiro que te gosta e te gosta fazer vocês um desastre completo, porque ele está aí há 20 anos. 20 anos, ou mais de 20 anos, como vocês, presidente ou rei de São Vicente. Ok? Gents. Não, Jay, Jay Dantes, que não fala que era, no foca na Tigusto, que é presidente de São Vicente. Gents, você também põe vídeo para não poder entrar, para todo mundo participar nesse vídeo. Para todo mundo participar nesse vídeo. Por quê? Porque São Vicente perder 14 vidas de ser humano. Mas não quer saber dizer que pode bem acontecer grinha assim. Porque ninguém tem nenhuma informação sobre São Vicente. Precisa de um inventário ou um inventor, um controle para analisar essa cidade, esse paraíso que tornaram um inferno. De noite, na 2 horas, ok? De noite para dia. Que grinha assim, nem Porto Grande que tem comida para ajudar São Vicente. Terminal de São Vicente de Cruzeiro que te dá comida para ajudar São Vicente. Cabnave que te dá para ajudar São Vicente. Nenhuma empresa dentro de São Vicente, nenhuma empresa dentro de São Vicente te dá para ajudar São Vicente. Grinha assim São Vicente está depender de diáspora cabo-verdiana. E o governo tenta roubar própria doação de diáspora americana, onde é que eles ficam com tudo doação. Isso ali é uma tristeza. Tudo, nós não tenta alimentar governo Cabo Verde. Agora, coitado. Des koitod ki ten un president injinher ki é Tigust. Jent no ben odja es entrevista ok. Tigust bo ka meste da tok, bo ka meste strilha, bo ka meste ben ben dodá purke prublema sta la na São Vicente, prublema ka sta li na video. Prublema ta na em bosê, purke bosê ki é president de São Vicente. Bosê ki é don rei rei faraó de São Vicente. É ka nos. No ti ta fala li com realidade, ok? Gents, nu sa ta bem faze video go ku sinceridade. Nu em odja kantu ti gusto ba visita na campanha, ka nu ta oia dispos di campanha kuze ke papia, ok? Nu em odja. Gents, nu em odja ti gusto. Nu em odja. Vicente foi à zona de Ribeirinha pedir aos eleitores um voto na continuidade. Em bairros onde o problema habitacional é bem visível, Augusto Neves garantiu que a sua equipa tem uma política clara da habitação social e redução das casas de tambor para o próximo mandato. Equipa do. Ti gosto. Antes. Antes, não, ajuda também de Europa. Min ta fala di Merka, aqueles que os roubei da América. Ó Fernando, Giovanni, é tudo diáspora, mas aquele que os roubar é da América, que vem no avião da América para sal. Ok? Li, no, não esqueceis li, diáspora é um só. Ok? Não preocupar com o teu gosto, que só sente. Nós na América não está bem, Vocês que tá na Europa, vocês está bem, não tá tudo cool. Problema tá lá na São Vicente. Ok? Gente, eu sou Ti gosto ba visita na campanha que ele vai na 4 ou 5 vezes estava visita que zonas em perigo de desgraça e vai 4 ou 5 eleição com promessa que se estava a fazer habitação. Habitason di Tiguste kaba na kaza di Bidon. Kaza di Bidon, evidenti ke ka ten arkitetura. Kaza di Bidon ka ten kuzinha. Kaza di Bidon ka ten sgotu. Kaza di Bidon ka ten kuartu banhu ku fosa. Kaza di Bidon ka ten lus, pamodi pode da xoki. Kaza di Bidon ka ten kondisons di algen vive. I kel-li sta klaru na odju di tudu algen. Nu obi es entrevista di Tigusto, ok? Nu obi. MPD liderada por Augusto Neves na conquista do eleitorado da Ribeirinha, uma das zonas mais populosas de São Vicente e mais problemáticas também. Depois de distribuir os grupos no terreno, o candidato centrou a sua atenção na Chechênia e Salamancinha, onde, entre um gole de café e uma colherada de cachupa, foi dizendo ao que vem. Tigusto kume ti katxupa e um kafé di kaza di bidon, de de paraízu di bidon, de Dubai de São Vicente. Ti gosta? Você é comedor, ti gosta manera, man. Você ka perdoar nem um prato de comida, grinha se es ka tene nem um grão de katxupa. Porque katxupa, grinha si na São Vicente é impossível. Porquê? Porque ta leva tempo a cozinha. E ta gastá txeu gás, gás ka sta. Nton no ta ku prublema na São Vicente, bo kume katxupa, dispos pa povu ben pasá fomi. É keli kontise. I kaba katxupa bo ten ki uza txeu água, água, ti gostu, dismolas ti gostu. Pará, bo pensá, bo ta, bo ta na lua, porque bosê é un injinheiro de Baía das Gata, di mandinga, di karnaval, di festa na lajinha, festa di rubelion na rua. Ti gosta? Festival di kavala, kavalinha, bu faze festival di kavala, staba so perna ku aza, ku lungusinha, festival di kavala, ka ten kavala. São Vicente sta kondenadu propi. Vocês ti ta lembra kantu N dze ki São Vicente konfundi kavala ma galinha, ma perna ma aza e tanbe ma linguicinha. E gente São Vicente vira tudo kabesa box. Pa eskerda vira pa dreta, pa dreta vira pa eskerda. Vocês ba prokura dotor, vocês ta ta lembra des des Video ki N faze ki N fala sima N ti ta fala grinha si ah mas txeu algen di São Vicente koba-m insulta-m e. ignora-m, grinha si é mi ki ten razon ô Sonvisenti ki ten, Augusto ki ten razon. Agora, grinha si é pa faze festival di quê? Di disgrasa, porque no ka ten nada. É canja, sopa, é povo ti ta sofre di fome. Sen água ti gostu. N ka sa fala-u di anbulánsia, N ka sa fala-u di ospital, N ka sa fala-u di midikamentu, N sa fala-u di kumida, ma água, povu ti ta more di fómi. Si emigranti, si nu ka manda dinheru, si ka ten dinheru di emigranti, éra morti dentu São Vicente. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Ok? Nu kontinua, ok? Nu kontinua kes vídeo. Um bolo de café e uma colherada de cachupa, foi dizendo ao que vem. Nhos obi? Se ba ta refleti. Ela. Djo ter un grandi vitória ku nu ben kumsa trabalha com tranquilidade. Agora se bu das força pa esbelhar um gajo na canela é complicado. Pelas encostas e ribeiras, numa zona de muitas casas. Nhos odja, Gust staba la na Kaza Lata. Gust e ten 4 o 5 mandatu ta ba o mesmu lugar ki es Kaza Lata sta la desdi se primeru mandatu. Gosto, ti gosto, ti gosto, entende? A mim ka sa ben fala di bu família, di bu casa, di nada di kel. N ta respeita vida pessoal di kada un algen. Mas abo komu un presidenti di Câmara, nu ten direitu di kritika, di nu analiza. Porquê? Porque jornalistas de Cabo Verde tene tudo boca cozedo, pamodi governo de MPD ta suporta, é governo de MPD que tene tudo es desgracia na São Vicente. Nhos sabe keli? Tudo problema de São Vicente é governo de MPD ki tenel. Porquê? Kel 10 ano de mandato li e devia resolveba vários problema dentro de São Vicente. A es es preocupa só ku festival. So festa di turismo di em vez di es fazeba kel terminal kel terminal ou é governo di mpd ma oke kuza em vez di es faze termi kel terminal di cruzeiro ki tinda barco ka traka kel dinheiro ka e ta traba tudo kel 40 milhões gente nu para nu pensa 40 milhões di dólar ta fazeba kel 2 mil casa ka meste casa grandi nau. Ta faze-l dos kuartu ku un kintal, kaza ka sta konstruídu dentu di kaza, ku lus, ku agua, ku kanalizason, ku rua urbanizadu, 40 milhons di dóla ta traba tudu kes kaza di lata la, moku, di un bes. Sen fala nho na kaza é para todos ki sta fitxadu, ok? Nu ata odja. Tambor de difícil acesso, o candidato escutou muitas reivindicações, sobretudo no que toca a habitação e saneamento. Embora defenda que as casas de tambor são o resultado da grande dinâmica da ilha, Neves garante que tem uma política clara de habitação social para o próximo mandato. Muitas reivindicações, sobretudo no que toca a. Nhos oia gustu na porta di kaza di lata. Gentis, Não, nu ten ki faze es análise li más profundu pamodi tilivizon. Xa-m fla nhos un kuza li. Ami N ka jornalista i nen N ka ta da pa jornalista. Ami é un ativista ki kes pulítikus ki ka ta sirvi dja fronta ku vós di povu. Pamodi vós di povu ta papia verdadi, ta mostra verdadi. É kenha ki sta li sin li. Gentis, nhos odja ti gustu na porta di baraka. Ka ta da-l vergonha pua faze kanpanha na kaza di di kaza di bidon? Na ti gustu di bo dja ijajeradu dimas ti gustu. Gentis, kel-li é inpusível. Ai el é pa-l fazeba fotus, kel-li é pa-l fazeba, kel, na, el ka pode ba bateba li, ta txoma tudu algen, el ta skondeba kes kaza la men. Kaza no, kes kes bidon la. Agora, modi ki un presidenti Não, Elci Lopes ba briga ku Tiguxi, é ka ku Alex. Pa ninguém de São Vicente ka ben briga ku mi. Ami N sta li ta luta pa nhos. Ah? Nos nu sa ta rekolhe dinheru pa nu ajuda São Vicente. Nos tudu sa sufri. Ka nhos ben foka na Alex. Problema é ka Alex. Problema é Câmara Municipal. Problema é Tigus ki ta da vocês festival. São Vicente só um porcaria, tudo descontrolado. Un problema ki nhos na São Vicente nem noção nhos ka sabe. É un dizastri vali, valuado na mais di 200 milhões di dólar. Agora bu sta pensa na Alex? Nhos skese Alex. Tudo algen di São Vicente anu nu sta solidário ku nhos. Nu sta faze vídeo sim pa N pode poi nhos lánpida na kabésa. Pamodi asin dja nhos ta xinti, nhos ta, nhos ta pode intende. Pamodi si N ben pâpia móda pulítiku, N sa ngana nhos. Ami N ka sa ngana nhos, nau. Ami N ka sa ngana nhos, nau. Mi N sa ta fala nhos kuzê ki sta. Kenha ki sta na pórta di, di bidon la sima? É Alex? É Alex ki sta na pórta di bidon? É ka Tigusti ki sta la? É ka nhos Tigusti? É ka el ki ta gasta un milhon di dóla na festival? Nu kontinua. Habitação e saneamento. Embora defenda que as casas de tambor são o resultado da grande dinâmica da ilha, Neves garante que tem uma política clara de habitação social para o próximo mandato. Um dos objetivos principal que não tem eh, com esse novo mandato é a construção de mais habitação social. Não tem que as casas não te construir. É fla ki ki e tene pulítika di abitason. El si el ten 5 anu di mandatu ô 4 anu di mandatu, gentis, kel-li é sô na un país di algen dodu ki ta dimiti kel-li. Kel-li kel-li é pa bu odja ki djenti São Vicente ka sta kabésa na lugar, nau. Djenti São Vicente ka tene kabésa na lugar, pamodi es ki vota. Nhos volta na festa, gosi go ka ten nada. Nhos odja un situason ki nhos mete kabesa nel. Dja nhos odja un situason, un prizidenti di kanbra dja ten 4 anu di mandatu, ta ben da 5 anu di mandatu, inda e ta ben ku mesma diskursu, moda MPD fla e sa faze aeroportu na Santo Anton 3 bês konsekutivu, 2017, 2021, 2025. Nha jenti, kabuverdianu go, ami di ami povu di kel-li nunka N odja na nha vida. Gustu go dja ten 4, 5 anu, 5 mandatu kes kaza lata sta la, pamodi ami N ka sabe, kaza lata nau, kaza di bidon. Gentis, bosês ta votá na fésta, grinha si no ta tra konkluzon ki fésta ka ta da nada. Y fésta nho, bosês ta torna alkólatra, drogóte, fidju y ku y y mo ke se fla y fidju y mal preparóde, duénsa di sida, desnutrisãu, dezenpreg, asalte, prostituisãu. gravidez precoce, tudo consequência de festival é kela ki ta da. Festival ka ta dau casa, festival ka ta dau rua, festival ka ta dau agu canalizado, festival ka ta dau ambulância, festival ka ta dau bombeiro, festival ka ta dau habitação, festival ka ta dau saúde, festival ka ta da nhos nada, mas vocês são sente Na 4 5 an di gust inda bose sta ku 2000 ma e ka 2000 e mintira mais di 2000 kaza di lata na São Vicente kaza di bidon ker dizer nu ka ta faze kaza di pedra nu ta faze kaza di bidon bidon go tudu e importadu ano nu ta faze risiklajen di bidon pa kaza. Gente, um um festival de Baía das Gatas paga só custo de, de, de Bete Zangalo foi 300 e tal mil dólares. Avião lugado, hotel lugado, equipa inteira, comida e cachê. Aterragem pago, tudo coisa pago. Avião fretado. Ma el é algen di Son Visenti go fronta propi mos. Inda tudu algen ta briga ki foi grandi inisiativa. Ala grandi inisiativa. I, i festival di anu pasadu na nhos kaza, e faze nhos rua, es faze nhos esgotu, e faze nhos drenajen di agua, e faze nhos vala pa agua kore. Ha? Nhos responde. E kria fundu di emerjênsia, kel dinheru kria fundu di emerjênsia ki gosi di nhos ta podia tinha un abrigu, un lugar ku koltxon. Nau, Beto i, i, uh, uh, i Rivali Gomes, intende? Fladu é 14 mil kontu ki é dadu. Agora, bu ten ki paga avion pa ben, ten transporti. Abo ten bal fret, é ka ben na se avion, é ba fretadu un otu avion, jet, ku konbustivel, ku planu di vou, ku lisensa pa labanta vou, pa ben atera, pa faze kuredor, pa txiga na São Vicente, so pa el subi palku pa el kanta 10, 15, 12 múzika, ka pa la se kaminhu, povu go ta fika go dentu di mizeria. Ami N ka sa kulpa Bet Zagalo mo ke txoma no, mi N ka sa Zagalo, mi N ka sa preokupa ke no, pamodi el é ka kulpadu, kulpadu é Tigust. É Tiguste ki é kulpadu. I ti inda e ka apresenta orsamento di 2024 Baía das Gatas. É normal? Agora nu kontinua. Junto ma governo na Rebejilion, ke serka de 270 e tal casas pa jovens, mas ki 66 na Iraque também, quer dizer. Olha, 46, 200 e tal, mais 66, não de casa. Não, nhos responde, não de casa. Gente, nhos responde, não de casa. Não de casa. Gente, não. Pa alguém responder. A mim só fala com factos, não de casa. Não hoje, essa frente de casa. Nhos estou é casa e de bidão. Será ki Kambra ki kontribui pa es faze kaza di bidon, ki paga pa es faze kaza di bidon? Ha? Ivete Zagalo ka ten kulpa, kela tudu algen sabe, Maria. Ki ten kulpa é ken ki paga-l, é ken ki ba buska-l. Ele ten se presu, ele é ka kulpadu, ok? Nu kontinua. Tem um parque enorme de habitação social que é para distribuir para jovens e bata reduzir gradualmente este caso de lata. Claro que já, já é insuficiente, tem que fazer muito mais. O candidato promete também outras infraestruturas para melhorar a qualidade de vida nesses bairros. Nos últimos planos. Para de mostra nhos um coisa. Gradualmente este caso de lata. Já mostra nhos um coisa. É insuficiente, tem que fazer muito mais. O candidato promete também outras infraestruturas para melhorar. Ela contentor Dentu di ribera. Kuza di agua dentu di ribera. Ten un kontentor di 40 pé. E kóre ribera ti txiga mar. Pamodi e staba el ki éra pórta di ribera. Gentis, nhos para di nhos pensa. Pa un kontentor kóre di la di Ribeirinha pa ben ti txiga na mar, é ka kuza breta. Agó, i duas óra di txuba? Gentis, é duas óra di txuba. É duas óra di txuba, é ka más di ki duas óra di txuba, é duas óra di txuba. Ok, nu kontinua. Qualidade de vida nesses bairros. Ou é contentor, né? Nos planos no trazer esgoto pa zona, mas zona ba ta crescer, no tem esgoto. Es trazer esgoto pa zona, esgoto sa ta rebenta dentu morada, morada sa ta txera so pupu, so esgoto, morada sa tudo rebentadu, esgoto sa ta explodi, pamodi esgoto di 30 e tal anu ki nunka fazedu manutenson. Kabu Verdi é úniku país na mundu ki bu ta faze un konstruson, kazu di esgotu, kazu di kanalizason, kazu di eletrisidadi, nunka ka ta fazedu manutenson pa faze troka di kes tubu, purki sidadi ta krese, kes tubu se se un tubu di diâmetru, pur izenplu, di 20 di 20 milímetru. Ah, ol di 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 metru ka ten. Pamodi Cabo Verde é pikinoti, ka? É tudu koisa é pikinoti na Cabo Verde. É só orçamento ki é karu. Ku festival ki é ki é grandi. Na Cabo Verde tudu kuza é pikinoti. Xa-m pô-l un di 20 a 30 sentímetru di diâmetru. Ora ki bu intxi kaza, bo pupu ta pasa na tudu. Pupu, xixi, água pa fosa, tudu kes kuza, papel ijiéniku, tudu ta botadu na kuza. Ta, agora ki, ki, ka, ki sidadi omenta, evidenti ki esgotu sa ba spludi. I ku es txuba li, ago ki, ago ki afronta. Kabu Verdi, kaba São Vicente, ka ten PDM, ki é Planu di Dizenvolvimentu Munisipal. Nhos ta ben odja Augusto ta fla ten. Injinheru ki fla ka ten. N tene prova di injinheru. Nu ten ki sabe si Guxo sa konta mintira o injinheru ki sa konta mintira. Ok? Nu kontinua. Li pertu, no ten kel kel veia prinsipal li pertu, mas faltá fazê ligasons de esgoto a casas e ligasons de água. No ta ba ta fazê, ba ta ligá, é txeu jente, no no ka ta pará de trabaiá. No meste de mais apoio, no meste mais kondisons, no meste ter orçamento pa trabaiá. Pur isu, pur onde pasa. Xa-m fala ku nhos un koisa li sin di gustu. Ora ki bu ka ten gust, N sabe ku sa ta odja live. Xa-m odja li, bu sa ta fala ku un spertu, ma ka bo no, bo é spertu, ma bo é spertu di disgrasi. N sa ta da-u go pa bu odja, pa N pô-u lánpida na kabésa. Bu fla ki ta prisiza di dinheru, di investimentu, di kel-li, di kel-otu, mas kel-otu, mas kel-otu, pa nhos ten ki kuza, isu tal. Gustu, kel-la é ka bu ária. Abo ten algun studu di injinharia di dizenvolvimentu, di kresimentu di munisípiu di Son Visenti? Abo bu sa ta fala di dinheru, ma abo ka sa ta fala na prujetu studadu pa pa algens ki studa sientifikamenti, ki é injinherus, é ka un injinheru nau, é injinherus, pa djunta orden dos injinherus, algen ki tene kunhisimentu pa trabadja na un prugrama di kela, porque é un ilha, é ka un rua. Aí el sa ta pidi dinheru pa esgotu. Abo ta pidi dinheru pa esgotu go, abo bu tene ribera pa agu kore? Bu tene, ribera nau, bu tene bala pa agu kore? Bu tene drenaja pa agu pasa? Bu tene spasu verdi? Ah, bu tene kes ka, ago modi go? Nhos obi, abo Kes kaza la ta lago mo ku ta fai esgoto go. Fla mi, no, esgoto, Augusto, Gusto, Gusto, bo ta doido, bo ta troça ma nos, ka? Ma nu continua, gente, nu continua kel. Insiste no apelo a uma maioria que dê estabilidade. Esta segunda-feira, a candidatura do MPD estará na lei piscatória. Gents, agora xa leba nhos pa un coisa clara. Candidatura do mpd Mpd prometenu 11 avion, e prometenu hospital di ponta, e prometenu mas di 20 naviu na mar, e prometenu e mercado di coco pa staba, ki es faze mas ki se kontra-orçamento, es prometenu 45 mil posto di trabadju, e prometenu es ta tra papel, troka di papel di alfandega. Es promete-nu ki nu ta pode tra karu di manera más baratu pusível, ki es ba aumenta-l más 210 kontu riba del. Es promete-nu stenson di aeroportu di Praia Internasional Nelson Mandela. Es promete-nu stenson di portu marítimu di Praia. Es promete-nu aeroportu internasional na Mai. Es prometenu aeroportu internasional na Fogo. Es prometenu iluminason di, di, di aeroportu di São Vicente e extensão di portu di São Vicente. Es prometenu aeroportu na Santo Antão. Es prometenu aerodroma na Brava. Gente, ami dja N ka si kuzê, ami N ka si nen kuzê ki é pa N pensa. Es governu li, sima Guxi sa ta promete, es governu li é ajenda di governu, é promesa. Governu di MPD txoma governu di promesas. Ami N ka sabe si pulítikus di Kabu Verdi dja sta tantu visuadu ki es es ta faze kanpanha di promesa. Nhos obi un koza li. Kampanha é soluson, kampanha é ka promesa. Nhos intende? Kampanha é soluson, kampanha é ka promesa. Nu odja ki es governu li falhou em tudu. TACV, kuzê ki Ulisses fla-nu di TACV? Oh, José Maria Neves prendedu avion na Holanda. José Ulisses Correia Silva prendedu 2757 li na Merka. Nhos ta lenbra? E Ulisses Correia Silva prende 757 na Cabo Verde, ma un órdi internacional pa larga avion pamodi sinon é problema. Ulisses Correia Silva da aval a governo di MPD da un aval a TACV, un aval não, vários. E últimos dia li el da mais um de 400 e tal que 4 ponto tal milhão de dólar. Concessionário de Estado de Cabo Verde e Cabo Verde Interilhas de 750 mil passa pa 40 milhon di dólar. Abraão Vicente manda faze 4, 5 barku, barku nun, ami nka oia barku inda, ami ba, kel barku la nka sei ki barku. E faze un portu na Maio, portu ta nkadja. Na nhenhene. Gentis, MPD é tóxico. Mpd é tóxico. Tudu ki ta kontese ku kambras di mpd é produtu di governu di mpd. É ka di UCID, é ka di paicv, é ka di pp, é ka di pts, nen é ka di ningen. É di mpd Ulisses Correia Silva. Agora, Deus traze es txuba li. Pa nu pode intende. Ago nu en odja go kel otu intrivista go. Kel intrivista ki N da nhos e el na kanpanha. Ago nu ta oia intrivista go di oji, di onti ke da. Nhos oia intrivista go atual, di gustu. Djentis, kel-li, kel-li é gravizísimu. Nu odja. Do MPD à Câmara de São Não, Vicente para. foi à zona de Ribeirinha pedir aos eleitores um Para. voto. Djentis, N sa ta ben poi nhos go intrivista go. Nhos el, nhos fa, nhos, nhos é rostu di gustu. Djentis, kuzê ki sa ta pasa ku kel omi la? Algu ka sa dretu nau. Djentis, nhos fla-m kuzê ki sa ta pasa ku kel omi la? É konsiensia? Algun prubléma sa pasa? Ma kel é ka, ke, kel é ka normal men. Nhos odja-l ke kel é ka normal. Ago nu en obi. Nu en obi intrivista. Ok? Tudu mundu pa konpartilha es live. Nu en obi es intrivista. Para li, N poi. Nhos obi. Após as enchentes que devastaram São Vicente, a televisão de Cabo Verde registrou a segunda declaração à imprensa do presidente da Câmara Municipal. Que... Hoje é dia 21. Akontisimentu kontise dia 11. Dja nu ten 10 dia e da 2 entrevista. Kuazi 2 semana, kuazi 2 semana e da 2 entrevista sobri situason di São Vicente. Alex ta sta tudu dia li ta traze notísia. Kantu Covid staba na Cabo Verde, nhos teneba Ulisses tudu dia na tilivizon. Di stragu ki kel ki kontese na São Vicente é pior di ki Covid 19. Nhos sta ta obi? Pamodi é evaluadu di mais di 200 milhões di dóla pa ba rikonstrui. São Vicente é pa ba rikonstrui. São Vicente é ka pa ba ripara. É pa ba rekonstrui. Rekonstruir é konstruir ki es sta, bu sa ta torna ba rekonstrui, bu sa torna konstrui kel ki ka konstrui. Ta fladu rekonstruson, ka sa fladu ba txapa. Valor di São Vicente ta pasa 200 milhões di dólar. Si Gusto na kampanha fla ki es ta precisá más dinheru pa es faze ligason pa kaza, pa kel-li, pa kel otu, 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 pa kel otu. Ago gósi li go e ka precisa di kel otu, é tudu São Vicente interu. Rua, beku, autostrada. Kaminhu pa Baía, kaminhu pa Kalhau, kaminhu kla Kalhau, kes algen ki sta na ta vive na montanha ten ki dixi pa ben pa baxu. É un trabadju, é ribera, é vale, é é é diki, é é é é drenajen di água, é spasu verdi, é ponti pa pasa, é kau di lixu. É é São Vicente é pa ba konstrui jeral. So un fábrika. Ki ouvi kel fábrika e fábrika ki es fla pa korta papel. Kel fábrika tive un un stragu. Kel algen la São Vicente, pa mi ten algen infiltradu, ah. N ka sa fala nhos pa mintira. 6.5 milhon di dóla. Fábrika novu ka funsiona. Pamodi es faze-l dentu Ribera. Agora nu en obi Gusto go ta fala di Ribera, ka si nu en obi. Vem sendo criticado pela ausência de comunicação igual. Gusto ben ta ser kritikadu di auzénsia di kumunikason. Agora, abo si bu kritikadu di auzénsia di kumunikason, é pa bu pidi diskulpa. É ka pa bu ben difende di bu auzénsia. Abo auzénsia é ka bo ki ta ditirmina. Gusto, intende kel-li Gusto. Abo auzénsia é ka bo ki ta ditirmina kuandu é auzénsia e kuandu é ka auzénsia, nau. Auzénsia é prinsípiu. Númeru 1 é 1 na tudu parti di mundu, di dia, di noti, di madrugada, na séu, na lua, na undi ki bai 1 é 1. É ta txomadu prinsípiu. É ka pode muda. 1 ka pode ser 2, é ka pode ser 3, é ka pode ser 4, é ka pode ser A, é ka pode ser B. Letra A é A na tudu parti di mundu. Kel-la ta txomadu prinsípiu. I tanbê, abo óra ki faladu di auzénsia ki povu sa ta manifesta pamodi auzénsia di bo, auzénsia é absolutu, auzénsia ka é relativu, nau. Abo atxa ma bo ki ta ditirmina konseitu di auzénsia? Nu obi kuzê ki jornalista pâpia. Nu obi kuzê ki jornalista pâpia, gentis. Nu obi kuzê ki jornalista pâpia. Obi, nhos obi. 10 dias após as enchentes que devastaram São Vicente, a televisão de Cabo Verde registrou a segunda declaração à imprensa Segunda. do presidente da Câmara Municipal, que vem sendo criticado pela ausência de comunicação igual a si próprio. Dja nhos odja? Abo kenha ki sa ta kritika ausensia di gustu é pamodi bu ka sta na terenu, é pamodi bu ka staba. É moda mi, N sta na Merka, algen ta fla-m, Alex sta ausenti la na Kabu Verdi. N ta fla, nau, N ka sta ausenti. Ami gosi N sta na Merka, mi N ka sta la. Abo bu sta na undi? Na undi bu sta metedu? É ka ausenti? Es odja-u na rua? Es odja-u ta tra lama? Es odja-u ta ba entra kaza di algen? Es odja-u ta karega mininu? Es odja-u ta faze algu, trabadju na. Ningen ka odja-u! Modi Augusto? Ser realista. Aseta ki bu staba auzenti. Auzenti ka signifika pamodi bo ki ta ditirmina, no. Ok? Auzenti é absolutu, é prinsipiu. Nu kontinua. Augusto Neves reabateu as críticas que sobre a falta de um plano diretor municipal e mais não se sente responsável enquanto líder da autarquia pelas construções Não para. que proliferam nas ribeiras da cidade do Mindelo. Gusto, abo é um banana di presidente. Agora xa N para la si na ben fala pa povo. Gentis, ami N ta gostaba pa N serba diputadu na Assembleia, N ta paraba txeu pulítikus di fala asneras. Xa N fala ku nhos un koza. Gusto, el ki é prizidenti di kanbra. Gusto, si bu mai ku bu pai kanta bo é mininu, algen viola-u, entra dentu di bu kaza, ba viola-u djuntu ku bu mai ku bu pai, bu mai ku bu pai ka labanta, xinti-u ta grita, ka labanta pa ba djobe-u pamodi bu sta ta grita, pamodi algen ta pega-u. Es fika la ta durmi dentu di kuartu, es ku es, es larga-u la. Dispôs palmanhan sedu, es ba atxa-u tudu rabentadu ô bu irma, bu irmanzinha di poku idadi violadu. Aí es es obi gritu, mas es ka liga. Ora ki se na Merka, bu pai ku bu mai ta ba kadia, e ta tomadu mininu, purki mininu ta fai grita dentu di kaza, kuartu e pegadu ku kuartu di se mai ku se pai ki sta dentu di kaza, es ka liga i mininu foi violadu. I ta sai na tilivizon, ta sai na jornal, ken ki é responsavel? É mininu violador o bo ki é. donu di kaza, bo ki é pai, bo ki é mai ku, ku mudjer? Responde-m. Gustu, para li. Si un pilotu labanta un vou, ael es sta moku, avion da na txon. Avion ka spludi, avion da na txon, algen kebra mo, kebra pe, para ospital, ba analizadu ki pilotu sta moku. Staba moku. E ken ki responsavel? É ka pilotu, é pasajeru. Si bu sta na barku, ki bu leba barku pa rotxa, abo é kapiton. Algen móre na barku, ken ki é responsável? É bo ô pasajeru? Nton, Gustu, N ka sabe si bu tene kabésa dretu na lugar pa bu para pa bu analiza. Abo é responsável di São Vicente. Ken ki ta faze festival? Kenha ki ta da entrevista? Kenha ki é donu di São Vicente? Kenha ki ta okupa di terenu? Kenha ki ta faze tudu es iventu? Kenha ki ta da tudu kes koza ki bu ta faze? Kenha ki ba faze kanpanha? Kenha ki anda na rua? Kenha ki ba papia ku povu? Kenha ki kume katxupa ki N pou ta kume katxupa na baraka, na kaza lata? Kenha ki bebi kafé? É ka bo ki staba la ta papia? É povu ki staba la na é bo ki staba la? Bo é responsável de São Vicente, homem. É bo ki é responsável de São Vicente. É bo ki é órgão máximo de São Vicente. É por isso que tem descentralização do poder central para o município, para poder e, autárquico. E é bo responsável na administração executivo e ao mesmo tempo bo ki ta cria tudo infrastrutura di kel konselhu ki abo é, é bo ki é responsável di saneamentu, é bo ki é responsável di kultura, é bo ki é responsável di água, é bo ki é responsável di disportu, é bo ki é responsável di di tudu ki ten dentu di São Vicente. Agora, bo é ka responsável di poi barku, abo é ka responsável di ten avion, abo é ka responsável di faze aeroportu, kel-la é ka bu responsabilidadi. Ma água, esgotu, Tudu kel-li é bu responsabilidadi pa ten kanalizason, pa ten bala pa agu kóre, pa drenajen ten di agua sai, di val pa agua pasa, spasu verdi, tudu kel-li é bu responsabilidadi. E fla ki Gust, N sa ta fala-u sientifikamenti, N sa ta tenta ben na bo pa N korda-u. Si bu tene prubléma mental, bu ten ki korda gósi li. Abo, si abo é prizidenti di kánmara, algen ta faze kaza di xapa di bidon, ta faze kaza déntu di ribera, ta faze prédiu déntu di ribera. Abo ta kulpa ken ki faze prédiu déntu di ribera ô bo ki é prizidenti di kánmara ki autoriza pa el faze? Abo nton bu ka ten kodjon. Abo é ka bo ki é prizidenti, é ka bo ki ta disidi. Ka ten ningen na São Vicente, ka ten na nunhun konselhu, si Alex é prizidenti di kanbra, ka ten ningen, nen Ulisses Correia Silva, nen Zé Maria Neves, dentu di konselhu ki ami é prizidenti, é mi ki ta manda. Si es faze kaza na lugar di risku, ten PDM, ki é Planu di Dezenvolvimentu Munisipal, ku injinheru i tudu más, ta fla si, nau, kel kaza li ka pode ser. José Maria Neves ka pode ba manda dentu di São Vicente. Ulisses Correia Silva ka pode ba disidi pa faze kuzê ki el kre. El ka ten es legitimidadi porque Konstituison Kabuverdiana ta difende puder autártiku i puder sentral. Kada un ta dizinpenha se funson. Kenha ki é Prizidenti di Kâmara di São Vicente? Responde Augusto. Bo é, abo, abo, abo é prioritário, primeiro e único responsável des li. Ti bus engenheiro ta sta bu baixo. Ka tem um projeto que ta sai di Câmara que abo ka ta passa bu baixo pa bu da assinatura. Pamodi bo que é presidente, abo é presidente, cabo bo é, é primeiro-ministro de São Vicente. Ulisses é só primeiro-ministro. José Maria Neves é só presidente. Abo não, abo é presidente e ao mesmo tempo abo é administrador. Bu tem um poder acumulado. E bu tem vereadores que é de bo, que é deputado de Assembleia, Assembleia não, e, e, e deputado, deputado que é vereador que é de Assembleia Municipal, que bu tem bu presidente de Assembleia, cima governo tem aquele presidente de Assembleia, que MPD tem aquele maioria de deputado, abo bu tem ele dentro de Assembleia Municipal. Kuzê ki bu sa ta pensa? Bu ka faladu di ospital, bu ka faladu di aeroportu, bu ka faladu di tratu di mar, bu ka faladu di barku, bu ka faladu di di ninhun di kes pamodi kel-la é ka é ka bu konpeténsia. Má bu faladu di kaza fetu na ribera. Djenti, si N sta eradu, nhos fla-m si N sta eradu. Ti gustu. Acho ki nunka ninhun jornalista papia ku bo, ningen ka papia ku bo si. Ma oji N ten serteza ki bu ta deta bu ta pensa 7 bes, 20 bes bu ta fla mos, kel gaju ki es ta fla Alex ki ta sta na Voz di Povo dja mostran, dja klarifikan pamodi responsabilidadi é di meu. Gustu, si bu tene prublema, Bu ten ki da primeru pasu. Primeru pasu es ta fla first step, ki é aseitason. Si bu ka leva aseitason, Son Visenti ka ta konpo nunka mas ku bo. Bu ten ki aseita eru di bo, di tudu eru ki bu da, pa bu kumesa ta kuriji. Primeru koreson é bo ki ten ki kuriji bu kabesa. Ningen, Alex ka sa ben pega-u pa forsa-u. Nen Son Visenti nau, pamodi ningen ka ta konsigi muda-u bu kabésa. Agóra, bo ki ten ki rekonhese ku umildadi pa bu pidi un diskulpa a Son Visenti, tudu kabuverdianu, pa bu pidi un diskulpa a tudu famílias ki móre. Nhos sabe ki gustu ba interu, kel-li ka parse, e ba interu di mininu, kel mos ki ten kabelu ki kuza ki ki perde mininu na mon. Tudu algen koba-l mo li, es sai di la, es ka seta-l. Sta algen traumatizadu. Bo, bo, Gusto ka tene responsabilidadi pa el pensa. Gusto, ami N ka sa to, Gusto, eli, ami N ka sa ta fala-u di bu vida privadu. Ami N sa ta fala-u di bu, di bu, mo ki N ta fla-u? N sa ta fala-u di bu responsabilidadi ki bu dadu. Pamodi é ka di bu mai, é ka di bu pai, la é ka bu kaza, la é ka bu mudjer, la é ka bu fidju. N sa ta fala-u di bu trabadju ku sa dizinpenha komu un prizidenti di kanbra. N ka fala-u di nada ki sta fora, purki kel-la é ka nha responsabilidadi. Ami N ka kre sabe di bu vida privadu. Ami N kre sabe di bo komu un prizidenti di kanbra. Nton, Gustu, kuzê ki bu faze pa São Vicente, nen purtugês ka faze pa São Vicente, nen na kolonizason. Pamodi na kolonizason, algen ta ba studaba na universidadi la São Vicente. Portu Grandi éra xeiu di barku, tinha kumida, fésta, tudu kuza, sima São Vicente é. Sábi! São Vicente éra Europa di. Cabo Verde. São Vicente na bu mon dja torna pior di ki Guiné Bissau, pior di ki kes país ki nu ta pensa ki nos é más desenvolvidu ki es. Abo gosi di dja nu da un pasu, São Vicente da un pasu pa tras ki nen governu nen kambra ka ten kumida di da povu. Imigranti ki sa ta manda dinheru, oji dja N konsigi, N tene 800 dóla pa N ben manda, N tene algen ki sa ta ben da más 1000 dóla, kel di 1000 dóla ti na kel-la N sa li ta inplora. Kes tan é últimu bes ki N sa faze. Mi N ka pode sta na Facebook ta pidi zimola pa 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 algen la na Kabu Verdi. Nu ten kanbra ki é bu responsabilidadi, nu ten guvernu ki é nhas responsabilidadi. Ami N ka pode sta ta faze kela purke nhas live é pa minti. Nha live é ka pa intxi ba. Abo N pode da-u kumida, N intxi-u bariga di kumida, N da-u fogon. N da-u jilera, N da-u tudu kuza, ma N ka da-u konhisimentu, bu ta torna kel, kel família ta kontinua ignoranti i stúpidu. Maior trabadju ki un ser umanu pode faze é mental. Kumida é inportanti, el ta farta-u. Ma óras ki kumida bu sta farta, go kabésa nada ka ten. Nton, gustu, bo é maior kulpadu. Nu kontinua ku gustu, ok? Nu kontinua go. Kel-li é dispôs di, dispôs di prubléma. Es sa ta ben bota kulpa na ken ki konstrui kaza dentru di Ribera. Abo, é ka bo ki dexa-l? Si bu ka kre kaza na Ribera, é so manda Kanbra Munisipal ba para obra. Bu ka kre, é so txoma pulísia, pulísia munisipal ba para, ba, ba tirmina, linpa tudu kel lugar. Gusto, please, dexa da pa dodu. Nu kontinua, djentis. N fla nhos ki vídiu é, é karagadu para. Pamodi ti kel koiza di gustu, axu ki eu ki ta fika no memu lugar, xon ese sta no memu lugar. No, Dez no ten el di dias prinsipiu, após ok. as enchentes que devastaram São Vicente, a televisão de Cabo Verde registou a segunda declaração à imprensa. do presidente da Câmara Municipal que vem sendo. Pamodi ki bo é presidenti di São Vicente? Pamodi ki tilivizon txoma-u pa ba papia? Pamodi ki es ka txoma un morador di rua, ô un piskador, ô un kondutor, ô un rabidanti, ô un pexeru? Pamodi ki es txoma-u abo? Gosto. Please. Nu kontinua. Criticado pela ausência de comunicação. Igual a si próprio, Augusto Neves reabateu as críticas que sobre a falta de um plano diretor municipal. E mais, não se sente responsável enquanto líder da autarquia pelas construções que proliferam nas ribeiras da cidade do Mindelo. O autarca de São Vicente falou à Gusto dja imprensa esta ten manhã após o 20 encontro com o anu na ministro São da Família, Vicente. Inclusão e Desenvolvimento Social, Fernando 20 Elísio anu. Freire, que se encontra de visita à ilha. Augusto Neves rebateu Ó críticas mas. sobre a lentidão da resposta da Câmara Municipal à calamidade pública, sobretudo as operações de limpeza para desobstruir estradas, bairros e a rede de esgoto. Em São Vicente estamos com muito equipamento, muito. Nós estamos com 33. Só ele goste si bu kontuina na mintira nunka mas São Vicente ka ta konpo. São Vicente tinha 5 bomberu algen ta trabadja na kel noite. São Vicente ten 8 bomberu. Ago nhos fla-m ki ekipamentu ki es tinha? Es ka tinha mota serra, es ka tinha bombe i makina di bombia agu, es ka tinha nada. Agora, un omi ta ben pa tilivizon na agostu, el N tene penti finu informason di São Vicente. Bu sabe? Es informason li ki N sa ta da-u é penti finu. Nhos sabe ki na São Vicente, Salvador ba kunpra pá ku inxada. Algen ki sa ta kunpra se material pa trabadja. Gusto ta fla-m pa mi tene algen na txon. Algen ta trabadja. Senegalês limpa Prasa di Estrela es sô. Es bira funsionáriu di Kâmara. Agua ka ta pagadu. Nu kontinua. Kamiões trabalhando. Para. Desde cedo até. Nhos obi. Em São Vicente estamos com muito equipamento, muito. Nós estamos com 33 caminhões trabalhando desde. Djentis, nhos odja 33 kamion ta trabadja na São Vicente? Djantis, Facebook pa bu ten 33 kamion dentu di Son Visenti ta sirkula pa nunka nu odja na tilivizon nen na jornal nen na rádiu ta papiadu nen na nen na Facebook ki tudu algen ta filma. Gusta, abo 33 kamion li é kamion modi? É kamion transparenti? É ki tipu di kamion? Djentis, kel-li é gravizísimu. Óra ki N ta odja algen ta toma es konportamentu li pamodi el ka tene interesi na mudansa di Son Visenti. Djentis, 33 kamion dentu di Son Visenti, el ta faze un rabulisu ku ka ten tadju so pa linpeza. I dispos strada, abo strada go na undi bu ta bai go ku kes 33 kamion? Guxu sta na brinkadera. 33 kamion! Nu nu ata obi. Até fechar do dia, 20 máquinas em toda a ilha tra. 20 máquina em toda a ilha. Ah, ah, gente, gente, fica crítica bem ajuda. Ah, vou trazer aquele que de bom, fica cri e crítica bem ajuda. Ó, Pedro Alexandre da Luz, Ami é Alexandre. Ó Pedro Alexandre, dizimola, ka bu ben straga-m nha nomi. Ami é Alexandre da Luz. Pedro Alexandre. Na, talvez pô Pedro di frenti. Dja bu ta ba pa rotxa. Eli, dizimola ka bu straga nos nomi, ka bu pô-nu na burgonha. Ami é Alexandre da Luz. Anu nu ta da luz. Nossa Senhora da Luz. Abo é di Nossa Senhora da Luz, 8 di setenbru? Abo, abo é ka di 8 di setenbru. Pamodi? Pa bu ben fla-m ki pa N ba São Vicente, Abo tudu tropa ki sta na São Vicente, tudu polícia ki sta na São Vicente, tudu jovem ki sta na São Vicente, abo pa, es ta txoma-m pa festival? Pamodi es ka txoma-m pa Bahia pa N ba subi palku? Pa N ba faze un workshop? Pa N ba da un formason? Pamodi ki Kanbra di Son Visenti ka txoma-m pa N ba da formason di artizanatu na Son Visenti? Na modi? Agora, bu ta txoma-m pa N ba linpa Son Visenti, ka? Bu ta txoma-m? Kel li, el li, é ka ramoki. Tudu kuza algen sabe. Dja nu manda, dja nu manda, é ka mi ki manda, dja nu manda 1000 dóla. Ali li ku más 800 dóla, N tene más 1000 dóla pa N toma, ta da 1800 dóla, ki ta da 170 kontu pa nu torna manda pa algen di São Vicente ba kume. Abo kel-li ka ajuda. Ali li ta faze live. Pa nhos pode intende prublema di prizidenti ke tene. Pa nhos ka sa ta oia prublema di prizidenti. Prizidenti tene prizidenti tene prublema mental, pamodi kel-la é ka normal. Pa el fla ke tene 33 kamion, 20 makina na terenu, falta-l so pa el fla ma el tene elikópteru tanbe. Pamodi ki Gusto ka ta fla el tene elikópteru? Makinas, 20 makinas ta trabadja. Nu ata odja. Gentis, nhos odja. Ando diariamente, são do esgoto ficou muito danificado, estamos a trabalhar intensamente, as empresas estão a trabalhar muito, isso é que é importante. Há pessoas. As empresas estão a trabalhar muito. Que empresa? Não, ó, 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 Alexandre da Luz. Abo, ok. Alexandre Luz, para. Xam, xam, gente, N ten ki pô lâmpida na kabésa. E ten nha nómi, N ten ki djuda-l gósi li. Alexandre, N sa ta djuda-u pa bu sai di skuridon. Abo, si bu ten bus filha, ami N odja un pidófalu ta ba mora na bu kaza ku bus filha, abo bu sa ta viaja. Bu ta ntrega bu fi, bu kaza a un pidófilu pa toma konta di bus filhinhas, bu minininhas di 13, 14, 15, 10, 11, 9, 8 anu dentu di kaza ku kel pidófilu? Bu ta dexa-l? Ah, bo, abo N ten ki mostra-u, N ten ki ba papia-u di prubléma, pamodi kel algen la ka sta priparadu pa sta na bu kaza. Mi mê ki ta tua si bu ka tua. Mi propi ki ta briga pa ka fika pa ka anda ku bu fidju. Gentis, nhos obi un koiza li antis ma mas pa frenti, N skese di fla nhos. Un minina foi violadu pa un gaju di Son Visenti, N ka ta fla nhos na undi. É un, é un, gosi é sinhora. Oji é txoman, oji é txoman. El fla-m, Alex, N kre papia un kuza ku bo. N fla-l, Kuzê? El fla-m si, Alex, N sta pidi un koiza pa bu papia na live. N fla-l, Kuzê bu krê pa N papia na live? El kumesa ta papia, el txora. El fla ki el ka manda un ajuda pa Son Visenti. Pamodi? Pamodi un gaju di Son Visenti viola-l. El minininha ku poku idadi, virjen. Gentis, el kumesa ta gota txora. El fla ki ta da-l pena. Pa N faze live pa alerta pamodi ten txeu violadores na São Vicente. Txeu mininu ta violadu ku kel fragilidadi li. Txeu minininhas ta desvia pa prostituison. Txeu algen, jovens ki tene dinheru, ki tene un vida más midjor ta tra proveitu di kes minininhas. El fla Alex, N ba psikiatra, N faze tratamentu, ma é un koiza ki N ka sabe, nen el ka sabe mo ki el ta diskreve-m. Pamodi kumida e fa fomi, algen ta pasa fomi, fomi ta pasa. Kaza ta ronba, ta fazedu kaza. E fa kel trauma ke fika kel, e ta mori kel. E fa tudu bes e ka ta sabi nen el e kenha as ves. Nton Son Visenti tene otu prublema, risku di violason i di kriansas ta ngravida di duensas sida, di duensas konsepsionáriu di ta bai através di seksu. Prublémas déntu di Son Visenti é gravi, di dróga, di álkol. Kes lugar di dróga, rapás ki ta droga, ki ta uza, es ta vive pa es uza, es ta uza pa es vive. N sta fala nhos di konhisimentu. Nton, kel algen ki ta fuma pédra, bu atxa ma el sta para di fuma pédra? Kes lugar ki ta bende dróga, bu atxa ma es sa ta para di bende dróga? Kes trafikanti ki tene dróga, tudu kela, Son Visenti sa ta ben ten un kolapsu ki é gravizísimu, ki Son Visenti dja sta distruídu. antis ki fari gosi. E fla-m, Alex, pidi dizimola pa konke ten kontrolu di kes minina pa ka ser violadu. Ago nhos imajina go, mininus kaza ses mai, N odja un mini, un avó, un avó ku 14 netu dentu di kaza, mai di ses 2 fidju more. Kel avó ta konsigi kontrola kes minininha pa ka violadu? Avó sa bedja, kaza ka tene nada, ka tene koltxon, ka tene meza, ka tene nada. N ta bai gosi li di Merka, o un algen ki ta trabadja na Kabu Verdi, ta bai na kes minininha ki ta sta na kel kaza, ta fla si li, N ta da-u mil diskulpa, nu ten seksu. Minina ta txiga ta ten seksu pamodi el ka tene nada dentu kaza. El ka tene meza, el ka tene kadera, el ka tene kumida, el ka tene fogon, el ka tene lus, el ka tene nada, kaza xeiu di tera. Avó, kaza sta so paredi, ku barata na paredi, ku monti prubléma. Ka N ka sabe papia. Kes mininu sta na sta na risku di violadu moku ô di uzadu pa ten seksu. Es ta ba deta pa es ganha dinheru pa pode traze pa kaza pa avô tene dinheru pa pode da kes ses irmon kumida ô ses primu. Nhos sabe prubléma? Gustu, bu sabe prubléma dentu São Vicente? Nau, bu pode sta dentu São Vicente, ma si nu en analiza São Vicente na se profundidadi, São Vicente dja distrui. Agora algen da fogon. Da jilera, da kumida, da água, bu ka da-l menti, bu ka da-l suguransa, bu ka da-l konfortu. Kumida, ti katxor malkriadu ta dadu kumida. Asasinu ta ba kadia, el ta dadu kumida na kadia. Ah, djentis, nhos obi kuzê ki N sta ta papia ku nhos, é mutu inportanti. Ka ten un mudjer ki sta na risku ki perde ses kuza, ki ka ten maridu, ki un karker ómi ku dinheru ka ta deta ku kel mudjer. Si for prisizu, inda ta deta ku mudjer, inda ku se filha, djuntu na mésmu kama, pamodi Ka ten kumida, ka ten dinheru, ka ten trabadju, ka ten nada. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Bu ta ten un kaza ki sta viradu na risku pa prostituison. Má nu kontinua, nu kontinua, pamodi kel koza li é mutu inportanti nu fala di el. Nu ata bai. Nau, nau, Augusto, pesoa ka sta ku présa. Abo bu sta frustradu, bu sta traumatizadu i tudu algen na São Vicente sta traumatizadu. Nos ki sta na stranjeru tanbê nu sta traumatizadu kel prubléma li. Abo ka ten kurason? Abo bu ta atxa ki tudu kes algen ki sai di kaza dizusperadu ta leba kuza pa ba pa São Vicente E ka sta traumatizadu, e ka sta afetadu. Abo si nos tudu nu karega koiza pa nu fazi tudu pa podi ajuda São Vicente, é pamodi es sta afetadu. Se era na China nu sa ta fazeba kela? Se era la India nu sa fazeba kela? Arcanja e Mastrano, abo ken ki flau abo bu sta surdu ou bu ka sta ntende, bu tene problema? Abo sa ta faladu di tudu mundu? Si imigranti ka mandaba tudu kes kuza ki nu sa ta manda li, mo ki ta fikaba? Responde-m. Ki tene tudu es problema li, pulitikus di Kabu Verdi. Nes mumentu li, guvernu di MPD i Tiguste. Es ki sa ben, Tiguste ten 5 anu di mandatu, o 4 anu di mandatu. Agora, bu sa ta ben kulpa Onésio? Bu sa ben kulpa Izaura? É modi? Modi? Abo un algen ki ten 4 anu na kambra ku kel situason di dentru di dentru São Vicente bu ta kulpa go kenha bu ta kulpa? É modi? Nu bai, nu bai mais pa frenti antis. Nu bai. Momento já tivemos o apoio das empresas, a Matec está nos ajudar a recompor o mercado, a Câmara está lá com muitos trabalhadores, a Câmara Municipal nós sempre temos. Eu digo, nhos respondem um coisa ali. Recompor. Gusto, bu precisa de txeu conhecimento próprio. Recompor. Xa-m traze lâmpida pa povu di Cabo Verde, pa nhos tudu ki sta li. Kel kel merkadu di São Vicente é pa ba ronba pa faze novu. Kuandu ten projetu di planifikason di dizenvolvimentu di munisípiu. Tudu kes lugaris públiku, kazu di. Purki si txuba torna ben, bu ta rekonpo-l, txuba ta ben ta torna bai retu la. Abo li ka sa ta fladu pa txapa. Son Visenti ten ki dadu ten ki dadu un stop na konstruson. Si Son Visenti ka dadu stop na konstruson, el ta torna ben sufri o memu si torna ben el ta sufri pior di ki sima el sta. Son Visenti ten ki dadu un stop na konstruson pa trabadja ku injinheru. Injinheru ki ten ki organiza sidadi. Pamodi na un kresimentu di un sidadi bu ta pode trabadja-l ku más trankuilidadi. Má Son Visenti interu ka ten pilar. Imajina, Augusto, sta mostra un kuza. Son Visenti é un aranha-seu sen pilar, sen alisersu. Mó ku ta konpo-l? Bu ten ki txoma spesialistas na ária pa fazedu un studu modi pa bo ka pode ba konpo un, un, na kintu, na 20 andar ou na 80 andar pa faze ba konpo un kaza, ba konpo un apartamentu na 20 andar sabendo ki kel kaza ka ten pilar. Nau, para tudu konstruson. Ekipa prédiu pa rezolve pa pode pilar, pa pode susti, pa alisersu. Mo ku ta tra, mo ku ta mete alisersu gosi ki sa un aranha seu. Bu ka ta pode labanta kel prédiu pa bu faze alisersu. É prisizu, é prisizu, mo kel-li é pa ba studadu modi ki é ba trabadjadu. Abo bu sa ta ba konpu, bu sa ta ba konpu, eli, abo bu sa ta ba konpu un merkadu sen studu. Gentis, abo sa konpo merkadu sen studu. Bu ka ten ki rekonpõe. Bu ta melhora kondisons la ki pa ora ki txiga enjinheru pa kel dinheru ka ser rabentadu atoa pamodi kel kel propriamenti kel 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 merkadu e prisiza di un studu total di sidadi. Se prisiza fazedu más grandi, purki sidadi i São Vicente sa ta kresce. Se prisiza fazedu más andar, se prisiza di redi di esgotu, mo ki ta pasa, drenajen di água, se abo ka ta faze drenajen di água la pa ka ten drenajen di água na rua. Di esgoto, di kanalizason di agu, é ki tubu ku sa mete, ten ki tradu kes kel esgoto ki sa tubu tudu ta rebenta ta spludi. Abo ka ta torna ba pol un esgoto no ba ligal na un esgoto. Ah, djentis, keli é so lógica. Abo bu ka eli, djentis, bu ka meste ser dotor pa N fla-u si, ó, ó Pedro Alexandre da Luz, xa N fla un kuza. N ta da-u venenu pa bebe, algen tanbe ta fla, si bu bebe bu móre. Bu ta fla, bo é dotor ki N ta móre? N ta fla-u, bebe, bebe bu ta si bu ka ta móre. Ha? N ta da-u almunieku pa bu bebe. Algen ta fla-u si, algen ki ka sabe lé, ka sabe skrebe, ka sabe nada, sikrê é ségu, el ta fla si, si bu bebe almunieku bu móre. Bu ta fla-l si, bo é dotor? Abo bu ta ntende? Be, el ta fla si, bebe, bebe bu fla-m dipôs. So bebe bu móre. Ten koiza ku ka meste ser injinheru, ten koiza ku ka meste ser dotor. Dja N faze reunion ku injinheru, dja N faze reunion ku profisionais, dja N faze reunion. Ami nhos ta oian na live, algen ta oian na live ta pensa pamodi Alexa di ta manda boka. Nau! El li. Bu sa ta odja es li, kes é so reunion ki N ta faze. Bu sa ta odja? Kes é so reunion ku dadus ki N ta faze ku profisionais. Nhos ka ten sentidu. Abo atxa pamodi kel trabadju li ki N sa faze, alguns jornalista ten faze kel trabadju li, kel-li ka trabadju di jornalista. Pamodi jornalista ten si limitason na papia. A non ser si un jornalista di invistigason. Pamodi Rosana ka sen faze kel trabadju li. Rosana é pa trabadja diretamenti ku Augusto pa faze pergunta. Abo N ta fla-u si, ok, N ta fla-u si, so, so bu bua di avion sen paraqueda, bu ta more. Bu ta fla-m si, abo, abo bu forma na área di saltu di avion? Bu ta ntende paraqueda? N ta fla-l, bua, bua ka bu ben fla-m. Ten koiza ku ka meste studa. Bu ka meste studa, men. Bu ta ten seksu. N ta fla-u si, so ten seksu ku, ku minina sen kamiza e ta engravida. N ten ki ba studa seksolojia pa N splika-u kela? Gentis, ten koiza ke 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 é óbviu. Verdi é verdi na tudu parti di mundu. N ka ten ki ben ben N ta fla-u kel-li é verdi, bu ta prende poi verdi, N ka ten ki ben splika-u pamodi ki é verdi. Ok, nu kontinua. Nu kontinua ku Tiugustu, ok? Nu kontinua ku Tiugustu. Aí el kre ga, aí Alixandre, abo kre bu, abo kre bu ka tene kabesa na lugar kre, ma bo pensa, abo sa atakan mi? Algen na São Vicente ku, ku problema? Nhos obi. 2.500 funcionários, todos estão no terreno. Câmara tem 2.500 funcionários. Gentis, más di ki funsionáriu di nha sidadi na Sideral. Kanbra di Son Visenti ten, xa-m odja, má e ten 5 mil i tal funsionáriu. Kanbra di Son Visenti ten kuazi dos kuartu di populason di mai funsionáriu di Kanbra. Djenti, djentis, ami kel-li gustu, ami N fika perpleksu propi. Kanbra di Son Visenti ku 2500 funsionáriu. Ami kel-li é. Gusto tene problema. Bom, aquele que não, Gusto. Gusto. Ba bebe um vinho, bu odja es live li, bu repite es live li, fica ta ri bu cabeça. Gente, 2500 funcionários é um cozinha mais do que a população de Brava. Gente, gente, eu que nunca vou na minha vida. Kel-li ki é kanbra ki ka ten un kanbra di 2500 funsionáriu ka ten PDM, Planu di Dizenvolvimentu Munisipal. Pur isu ki kanbra di São Vicente ka ta sirbi. Djentis, 2500 funsionáriu na kanbra di São Vicente, ami, Gusto, ami N ka sa kridita. N ka sa kridita, N ka sta kridita propi pamodi papia kel-li. Djentis, Gusto kre ka sabe nen kantu funsionáriu ki Kanbra ten. Pamodi? Djentis, populason di Maia é 5 mil, gosi sta na 5 mil i pokus. 5 mil i pokus. Pamodi ku kel tudu prubléma kontise, imigrason, saída di ilha di Maia, Maia xa poi 5 mil, 5500. El ten metadi di populason di Mai ta trabadja na Kamara Munisipal di São Vicente. Ma São Vicente ken da-u es kastigu li? Augusto dja perdi konta, Augusto ka sabe kantu funsionáriu ki Kamara di São Vicente ten. E kel ote. Ó Pedro, Pedro, ó djentis, djentis, nhos fala ku Pedro Alexandre Luz pamodi el é ka kre obi. Ó Pedro, bu ta atxa ki é normal pa Kamara di São Vicente ten más funsionáriu? Ami, N ten ki ba pergunta Francisco kantu funsionáriu ki Kamara di Praia ten pa N pode konpara pamodi mi Praia ten más di 200 mil populason. São Vicente ten 80 mil populason. Pô ten 80 mil populason, pô ten 2500 funsionáriu di Kamara. Djentis, 2500 é ma, é, kel-li ki é New York. Nu kontinua, nu kontinua, nu kontinua. As Forças Armadas estão no terreno fazendo a limpeza. Os críticos devem, em vez de criticar, vir para o terreno e trabalhar também, como nós. É, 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 digo, um paranoia que políticos têm na cabeça. Vocês não, não fizeram nada. Crítica. Não soube coisa de. A melhor que alguém bem fã Alex. Você critica bu lá, mas critica com cabeça. É crítica, mas que alguém está falando assim. A boi leviano, é que que crítica não. Alguém está falando assim, Alex. Acho que você está papia, eu passo a ponta, você papia duro demais. Alguém está chamando no telefone e está papia comigo. Alguém, txeu alguém está chamando no telefone, a hora que me faz live, que, que me passa a ponta. Algen ta txoma-m, ta manda-m mensaji. Gentis, ami faze nha live é diferenti ki kes otus live ki nhos ta odja. Nhos sabe pamodi? Pamodi óras ki N ta faze live, algen ta pasa ponta algen kel óra ta manda-m mensaji na otu tilifóni. Ta fla-m, Alex, kel-li, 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 kel-la, kel-la. Alex, para li si-li, ka bu bai na kel asuntu li pamodi dja bu entra dimás. N ten tudu kes orientason li. I algen ta txoma-m na live, ta txoma-m, ta pâpia ku mi através di mensaji. Anho nhos atxa pamodi brinkadera ki N sta nel? Ha? Óras ki N ta faze reunion, N ta tra tudu anotason. Es ta fla-m, Selex, ka bu pâpia kel, ka bu bai na kel-li pamodi si bu bai na kel-li bu ta perde fiu di kel otu. N ta ten orientason, N ten mentor. Pa N fla nhos un koza, ami N ta ba trabadja na TCV di Kabu Verdi, N ta kria un prugrama pa TCV di Kabu Verdi, prugrama más odjadu na Kabu Verdi. Xa mostra nhos só pa nhos tene noson. No, sinon N ta mexe, N ta dexa óra ki kel-li kaba pa mostra nhos. Só pa nhos tene noson. Nu odja. No terreno. Desde a tragédia do dia 11, a Câmara Municipal tem estado debaixo de fogo cruzado, sobretudo pela gestão do território, com a proliferação de Odja. construções nas encostas e ribeiras. Nhos fla-m kel Esta é semana, modi, a gente. Ordem dos Engenheiros de Cabo Verde declarou que São Vicente não tem um plano diretor municipal, um instrumento. A Órden di Enjenheru di São di, di Kabu Verdi, di Enjenherus di Kabu Verdi fla ki São Vicente ka ten planu di dizenvolvimentu di munisípiu, ki é PDM. Nhos analiza, kel-li é órgãos dos enjenherus. Abo ka ta diskuti ku dotor ki ta faze sirurjion sobri operason. Abo ka ta diskuti ku pilotu sobri vou. Abo ka ta ba diskuti ku piskador sobri peska. Abo bu ka ta ba. Djentis, é koizas ki ki é absurdu. Abo ta papia ku un pedreru sobri konstruson di prédiu? Ô un injinheru? Ô un arkitetu? Agora go abo sa ba mostra un advogado ou un juiz lei? Bu sa ta ba diskuti ku un juiz ki studa juridison ki kon di riba pa baxu, di baxu pa riba, di ladu skerda pa direita, obliku, tudu manera di lei? Augusto sta na djodisi. Djents, Augusto ka sta normal. Nu obi. Poderia ter reduzido o impacto das enchentes que mataram 9 pessoas na ilha. É 14. Augusto Neves contradiz as declarações. Nhos obi. Há pessoas que falam sem conhecimento. Sem conhecimento. Agora, um engenheiro ki e fazeba manifestason, ki e skreveba, ki e lutaba, ki e muitu tenpu ben ta diskuti es kuza li, agora e ta fla, el go e prizidenti, e ta ntende di injinharia. Gustu, ko fla-m pamo tanbe dja bu bira injinheru. Agora Gustu dja bira injinheru. Nu obi, nu obi kuzê ki Gustu ta fla. Câmara Municipal tem PDM aprovado em 2012 e ratificado depois. É fla em 2012. Bu tem claro ma isso conta mentira. Gusto dja fla 33 carro, 33 camião, 20 máquina, 2500 funcionário. Gosi di dja el ben go pa engenharia. Augusto, mate. Mate. Com, com novas correções. É tudo trancado. A vigência do PDM são 12 anos. A Câmara Municipal sim tem PDM. Agora, politicamente. 2012 pagou Cine cantando, tá lá, xanda para trás. 2012 Agora se li é kanta anu ki ta da? 2012 a 2025 é 12 anu. Gentis, nu kontinua. E ratificado depois com, com novas correções. PDM, PDM ka pode ten correções. Kuzê? Kuzê ki signifika PDM? PDM é o Plano do Desenvolvimento Municipal, na un gabineti na undi ki é formadu pa enjinherus na ária. Agora, bu pode muda planu di konstruson, bu pode muda planu di kel-li, planu di kel otu, mas PDM, kel dipartamentu, el é ka pode ten alterason, purki se funsionalidadi é planu di dizenvolvimentu di munisípiu, é kel-la ki é signifikadu di PDM. Bu ka pode ba muda PDM pa bu faze-l PDF, ki é planu planu di dizenvolvimentu di festival. Kel enjinheru ka ta sta na el. Gusta. Pará. Pará por aí porque bo ta ba longe demais. Ok? No continuá. A vigência do PDM são 12 anos, a Câmara Municipal sim tem PDM. Agora, politicamente aproveitam isso para dizer que não. PDM o quê? São as diretrizes macro. Desculpe. A Câmara Municipal, para além da PDM, tem planos detalhados. A Câmara Municipal tem todos os instrumentos. Agora, Câmara Municipal tem todos os instrumentos detalhados e tudo coisa. Pamodi ku tene kes kaza la na na Rotxa, kaza dentro di Ribera, kaza di di bidon, kaza di kel-li, prédiu dentro di Ribera, y fábrika dentro di Ribera, kaza di Arabida, tudu kes koisa li. Nhos responde-m, kuzê ki mos li sa ta pâpia? Abo kontentor dja ben di la di ka sabe undi dja pasa. Prasa Estrela bira kabesa baxu, avenida avenida Marginal dja kaba, Ribera bota tudu kau, tudu kau sta kabesa baxu. Agora go bu ta fla-m kel-li ki raius di enjinheru ki ki nhu tene la propi? Modi? Modi gostu? Gostu. Abo kel-li bu ta irita algen propi men. Ami N ka sta li ta fala di bu di bu vida pesoal. N sta li ta fala di Kanbra Munisipal, ki é bo ki é prizidenti. Bu sta ntende? É kel-li ki sta en kiston. I dia ki bu inkontra ku mi ki bu odja-m, nen raiva bu ka ta xinti di mi, pamodi mi N ka papia si é bo iguista, si é bo é kel-li, si é bo é kel otu, si é bo é kumedor, si é bo é kel-li, si bu ta bebe, si bu ta ku mudjer, kel-li, kel-la. Ami N ka papia-u nada di bu vida pesoal. N sa papia-u é un direitu na Konstituison kabuverdiana ki ta difendedu. Ha? Agora e ten tudu ditalhadu ku kel tudu prublema. Abo si bu ka tinha ditalhadu, nton dja es ka moreba. São Vicente ta kababa. É plano detalhado ou desenvolvimento municipal? Ó, oh, Maria da Luz, ele é que sa ta papia kuza ku coisa, dja el sai di caminho. Modi? Nu obi. Que serve para que nós, que a gente possa fazer funcionar as coisas de melhor forma. Mas continua a autorizar construções ribeirinhas, na, na, nas ribeiras? São Vicente são ribeiras, é a ribeira de Craquim. Olha Gosto. São Vicente são ribeiras, ka? Abo nton, kome é ribeira, Bu ka ta kria ninhun kondison, pur izénplu, bo ka ta faze ponti di un banda pa kel otu. Sima li na Mérka, bu ta odja txeu lugar ta fazedu ponti. Ten ponti di autostrada ki ta pasa na meiu di sidadi ki nen bu ka ta sabe, nen ka ta faze-u prubléma. Ta pasa-u riba di kaza, ponti ta pasa riba di kaza, frenti di bu kaza, ma na altura. Di un monti pa kel otu. La na Boston, bu ta odja kes uma prédiu, uma arranha-séu, kes uma tamanhu. Na Nova York, el bu ta atxa, bu ta atxa si divididu si ti ka se kantu nível baxu txon, di treinu verdi, treinu azul, treinu brumedju, treinu kor di roza, treinu ku mutu retu, treinu kel-li, treinu kel otu. Ki é tudu konstruídu en órden, ku prédiu, ku arranha-séu. Abo bu ta sta déntu di Nova York ta anda, nhos obi, bu ta sta déntu di Nova York ta anda, abo baxu txon, sta mundu baxu txon, sta milhons di algen baxu txon. Nova York ten más di 300 milhon di algen. Nhos ta odja? Nton kuzê ki ta kontise? Nau, Merka i para, Nova York, no, Nova York ten kantu? É san é senti i tal milhon di algen, axu eu ki sin, N ka tene numeru, N ka tene numeru mutu izatu. É Merka ki ten 300 i tal milhons di algen. Sin, Merka ki ten 300 i tal milhons di algen, ki N faze konta eradu. Nton kuzê ki ta kontise? Bu ta atxa mundu na Nova York ten rua, ten rua ki algen ta anda, ki ten pulísia ki ta para-u pa kel otu renki di algen pasa ki é kontráriu a bo. Ki bu ta fika paradu, bu ta pensa é karu. Sima ten verdi, lus verdi pa pa karu, lus brumedju pa para, ten di algen, ten rua, ten ruas, nhos obi, ten ruas ki. na sentru di Nova York ki dia ki bu ka ta konsigi pasa atoa pamodi sinon bu ta rinkontra un algen. Ten ora ki un grupu ta pasa, ten ora ki outro. Imajina aí el ta fla ki São Vicente são ribeiras. Abo go, abo ka fladu São Vicente é ka ribeira, sa ta fladu ki kondisons ki bu kria pa ten konstruson sustentável. Abo ka, abo ka fladu pa bu kaba ku ribeira não. Fladu pa bu kria kondisons na Ribeira pa ten konstruson. Djentis aserta n sa eradu. Gosi ka tene planu italianu ja. Gosi ka tene planu italianu. É kili ki sa pa fla. Abo Gusto, Gusto ka sabi nada di São Vicente. É ka sabi nada pa São Vicente ka ten nada. Ok? Nu kontinua. Nu kontinua djentis. É Ribeira de Passarão, é Ribeirinha. São Vicente. É Ribeirinha, Ribeira de Passarão, ka torna ripiti o mesmo coisa, é Ribeirinha. Gusto li ka sta preparado pa entrevista. Gusto é midjor ka da entrevista go. Bu ten ki prepara pa bu sta frente câmara. Bu ten ki ten um plano pa bu sta projetado, pa bu sabe mo ki. Ami N ta ba un entrevista. N ten ki bai preparadu, bu ten ki fai trabadju di kaza, bu ten ki ten noson. Bu ten ki ten noson. Bu ta pergunta Gusto gosi di kantu kaza ki familia perde, e ka sabe kantu kaza ki familia perde. Ka ten dia Gusto flau kantu familia ki perde kaza. E ka ta flau. E ka sabe, ka ten inkéritu, ka houve un levantamentu, ka houve métodu sientífiku, ka tive algen na terenu. E ka sabe nen kantu kriansa ki fika sen kaza. Ami komu un prizidenti di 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 Son Visenti, primeru kuza ki N ta fazeba éra rekolheba tudu kes sen abrigu pa ba fika na un lugar moku. Ô N ta sipara-s na diferenti skóla i nu ta fazeba un trilhajen. Pa nu konta pa nu sabe família Gusto ka ten nen noson kantu minina fémia kantu rapasinhu el ka sabe nada kantu mai soltera el ka ten nun noson pamodi ora ku tene planu di dizenvolvimentu di munisípiu bu ta ten tudu es dadus li el ta fasilitau el ten dadus bu ta sabe kantu prédiu kantu andar ten. Ten limiti ki sta kal ki sta ma bu ta sai mo ku ta konstrui kel ki é pa tras kel ki é pa frenti é tudu diskontroladu dentu São Vicente é ka ten nun noson é ka ten nun nun noson di São Vicente kel li ki é presidenti propi un presidenti sen nun nun noson sen lusidez di intende São Vicente ami n ka ami n ka txeu na São Vicente ma si mi era presidenti nhos ami n ka presidenti ka n sta li ta fazi live n sta ta mostra n sta poi lampida na menti di povu ka. Agora nhos imagina si mi era presidenti, mo ami si mi presidenti, N ta sabi, mo N ta sabi detalhadamenti kantu rua ki São Vicente ten. É ka se kantu rua ki São Vicente ten. Sim. A Marie, Aramis, Aramis Évora, abo nha família, ami é de São Vicente. Ami é de São Vicente. Cesária é nha família, nós Évora, nós Évora. Ok nu continua ku gusto gente. É tudo ribeira. As enchentes foram particularmente devastadoras em Chã de Alecrim, onde a construção Ai de um prédio vianana. em pleno leito da ribeira desviou o curso das cheias que destruíram a fundação de pelo menos duas habitações. Não, não, isso não é por causa do prédio. Isso tem outras consequências, sabem perfeitamente. Não fazem fu. Gusto ka sa papia dretu. Gusto fazedu fladu ki é kel prédiu. É fla prédiu tive un otu konsekuensia. Gusto, bu sta dizorganizadu. Bu ta fla ten outra kauza. É ka konsekuensia. Konsekuensia é dipôs di kauza. Kauza e efeitu. Sima Lavoisier. Lavoisier nós chama bai na Descartes. É quase igual. Pa Lavoisier fla, nada se perde, tudo se transforma. Descartes fla assim, nada é o mesmo. É a luta das forças contrárias que fazem com que tudo está em transformação. na undi ki e uza kel termu di prublemátika di konhisimentu ki é cogito ergo sum, logo eu penso, eu existo, ki éra un fazi di prublemátika da siênsia ô da filozofia en termus di konhisimentu. Kustu, N ka sabe na ki dimenson di bu kosienti da intilijênsia sta, má si sta, sta baxu, mutu baxu, mutu fraku. Muito fracote gosto. Pa bu fla ki prédio, abo es sa ta flau ki causa di prédio é Alexandre Luz de Ben. Alex di ser presidente di Cabo Verde, bo bo correto, mi ta ta vota ma bo. Ui, Alexandre Luz, não, Pedro da Luz, a nós é Luz, a mim é Alexandre da Luz. Nu ta tudu na lus, ma so ki la São Vicente sta na skur. Nu obi mi? Nton kuzê ki ta kontise? Ora ki bu ta se e kabuverdianus, N kre fla nhos un koza li sine. Mi N ka más intilijenti ku ningen nau. N ka más spertu ki ningen, N ka má buru tanbe ki ningen nau. Agora, so ki ten un koza muitu inpurtanti, N ten pitidon, N ten vontadi. Pur isu ki nhos ta xinta nhos ta oia nha live. Pamodi óras ki N ta faze-l, N ta faze-l ku paixon, ku amor. Pur isu ki tudu kes live ki ta fazedu, nhos ka ta oia algen ta faze live di kel tipu li, pamodi kel live li ta leba-u tribunal. É pur isu ki Dona Lígia leba-m tribunal. É pur isu ki Ulisses dja leba-m tribunal. I si ka ten otus kazu na tribunal. Pamodi é live ki ta disperta interesi di algen pa konprende i persebe kuzê ki sta ta pasa na nos téra. Kel-li é ka live di da ku tornu, é ka live di di brinkadera. Nu ata kontinua. Nu nu kontinua ku gustu, ok? Sons devidamente. Isso acontece e depois é fácil apontar o dedo. Mas isso tem outras consequências. Não tem nada a ver com os prédios que surgiram lá, porque o prédio que está suspenso também é um prédio novo. Então foi colocado também no lugar inadequado. Portanto, ninguém aqui. Esse não é o momento de apontar. Eli, Gusto, mi tanbe é luz. Oh Maria da Luz, anos é tudo na luz. Hoje no tene txeu luz li. No ta encontra, no ta ilumina São Vicente. No ta ilumina tudo gente que tá ali na live. No tene Alexandre da Luz, no tene aquela menina luz, Maria da Luz, Alexandre da Luz, no tá tudo na luz. Gusto tá na escuro. Não ouvi uma coisa muito importante, Gusto. Não porque aquele prédio está dentro de Abo é doido, moda, moda não sei. E, e tem um pensador que fala assim, todo homem, nunca se lembra o nome dele, todo homem louco por natureza. Porque o homem cria o meio e o homem depende do meio. Quando dependemos do meio, significa que nu ta bira tudu fora di nos kabesa. Nu ta fika ta dipende di meiu. Significa ki nu sta tudu fora di kaminhu. Ningen ka sta pensa ku se kabesa. Meiu ki ta konduzi-nu. Sima otu oia mininas ta faze fotu ta poi na Facebook, rapaz ta faze fotu ta poi na Facebook pa es pode xinti inpurtanti. Ami N ka sta xinti inpurtanti. Ami N sta rezolve prubléma ki sta ta pasa. Nhos oia kuzê ki ta kontise. Nton Gustu. Gustu fla ki kel prédiu ka tadja agu ki ba ronba kes otu prédiu. El fla, Nau, nton tudu kes prédius foi fetu dentu di ribeira, tudu foi mal. Gustu, É ka pamodi un prédiu sta dentu di ribeira ki kes otu tudu sta mal. Si tudu sta mal é pamodi bo ki é prizidenti di kâmara ki é risponsável. Abo atxa pamodi donu di prédiu ta konstrui prédiu sen bo autorizason? Ki prédiu ki ta konstruídu sen autorizason di kâmara? Kel é só na São Vicente. Gusto. Abo é ka donu di prédiu ki faze prédiu mal fetu, não. É nho ki pôs faze prédiu dentro di kau, nho ki é responsável, nho ki ta da votu, nho ki ta da autorizason. Nu kontinua. É o momento de corrigir e de resolver os problemas. Agora, há uma semana querem tudo resolvido. Nem noutro mundo, nem noutro paraíso. É uma semana de chuvas, querem tudo resolvido. Isso é milagre. E fla é uma semana de chuva. Gusta ta papia, ami nka sei nonde ki gusta, gusta ka sa ta papia lingua ku lingua não. E ke fla dispos di um semana de chuva. E fla é um semana de chuva. Gusta, entende? Algen ka sa pidi-u pa bu faze pa konpo São Vicente nau. Na voz di povu, nos nu ka sa pidi-u pa bu konpo São Vicente. Kuzê ki N ta fla-u? Para tudu konstruson, mete injinheru, pidi apoiu a militar di Merka. Bu sa ta obi? Militar di Merka ki ten injinheru, ki ten prugramas di konstruson di sidadi, ki ta trabadja, ki ten spriensia. Es ta pode bai la, es ta faze-u un, un, un apanhar di São Vicente jeral. Pamodi pesoas ki ta trabadja na kela, kuzê ki ta kontese 4 óra di xumba? Nton, kuzê ki ta kontese, jenti? Nhos obi, mutu inportanti li, 4 óra di xuva. Nau, é 2 óra di xuva. É 2 óra di xuva. É ka 4 óra di xuva. É 2 óra di xuva pamodi N sta ku algen na tilifóni ta txobi. Ami, el, algen, el, ningen ka sabe kel-li. Ami, kel óra ki txuba sta ta da, ami N sta ta papia ku algen na tilifóni. El fla-m, Alex, txuba sta ta mata. Mi N sta ku algen na otu reunion ku Son Visenti. Ok, kuzê ki ta kontise? Nton, xa-m papia nhos un kuza mutu inpurtanti li. Algen ka pidi pa Son Visenti konpodu na un simana. Sa ta pididu. Nau, ó, mi, ami N sta fla-u pamodi é duas óra i tal di txuva, é ka kuatu óra di txuva. Anonser se la na bu kaza. Tudu algen sai pamodi duas óra i tal di txuva, tudu algen papia. Kuzê ki ta kontise? É prisizu txoma injinheru pa ba faze studu, pa ba rikonstrui Son Visenti. É ka pa ba konpo Son Visenti. Son Visenti é ka pa konpo. Son Visenti é pa ba rikonstrui. Rikonstrui siginifika ki ten ki ten un studu na terenu di profisionais na ária. ki ka ten nada a ver ku prizidenti di kanbra la pa papia pa da opinion purki ora ki es ka faze studu es ta prizenta diagnóstiku di Son Visenti ki é ka bu konpetensia ora ki es faze studu ki es faze diagnóstiku di Son Visenti ma un médiku abo ta ba un doutor kel doutor sin ku txiga primeru bes ku bai nel el ta mandau faze tudu análisi. Di kel análisi ki el manda-u faze, el ta txeka tudu modi ki bu sta na kel análisi. Dispôs, si fika alguns kuzas di dúvida na análisi, el ta manda-u pa spesialista. Spesialista na kada un ária, si é diabeti, ô kánser, ô emorrói, ô protesta, ô úrsula, ô un kalker prubléma. El ta manda-u Dispôs, médiku ta faze avaliason i ta torna toma kel kuze. Dja el ta ten un diagnóstiku di bo i ta sabe gó kuze ki el ta ben inkaminha-u. Amos, N sta na live gó. N sta na live. Ah, ok. Mas un bokadu N ta txoma-u nton. Ya, ok. N sta na live. Pamodi bu kre, bu kre papia na live? Não, não. Só pa, Ok. só un kuza pa bu faze pa mi. Tipo, Ok. na. Oh, não, não tá papia com bo, não. Ko papia não, não. Ko papia desponta. Ok. Chega tem nada a ver com Ok. live. Ok, thank you, thank you. Tá Tá bom. Ok, sim, tchau, tchau. Ok. Yeah. Gente, nhos obi, gosto. São Vicente precisa um diagnóstico pente fino de São Vicente. Pamodi nunca São Vicente, é bom alguém que nunca vai doutor, e tem que vai fazer de tudo, tudo diagnóstico para olhar modi que está. São Vicente tem que fazer diagnóstico dipôs pa kumesa ben odja modi ki ta trabadjadu. Agora ki fazer diagnóstico, ki odjadu tudu kel problema di São Vicente, dipôs go ta ben go ta ben ten engenheiro, arquiteto. Engenheiro ta ben faze di akordu, arquiteto ta faze kel planu di arquitetura, dipôs ta ten engenheiro. La bu ten ki ba faze di kanalizason di água, di eletrisidadi, di esgoto, di São Vicente inteiro, di vala pa água pasa, di ruas, di, di kes kaza ki sta na risku. Na lugar di risku pa tra abitason pa algen ba mora, bu ten ki disloka algen. Sidadi ten ki ta abri, ten ki fazedu tudu kondisons pa Son Visenti pode rispira. Abo tudu kel-li é un trabadju sientífiku i prufisional. Bu ka pode da-u na bu kabésa pa bu pensa pa bu faze kel ki bo bu kre. Kel-la ka ta funsiona. Gentis, N ta tirmina es live gósi li, so pa nu ka. Kuza san dja tirmina. Emocionado com as críticas à sua liderança, gente que disse que desapareceu no terreno e que não vem o presidente da Câmara para ser, para ter a centralidade na resposta. Não, eu não, não sinto nada disso. Eu sigo fazendo o meu trabalho com tranquilidade, eh, conheço bem a ilha, estou no terreno acompanhando as pessoas que estão que estão trabalhando. Agora, não posso acompanhar as pessoas que estão em casa no Facebook, isso não posso acompanhar. Eu acompanho as pessoas que estão no terreno fazendo a limpeza. Neves arrematou que as críticas têm motivação política. Nhos oi li go. Sa termina vídeo, gente. Sabe ministro de família lá. Ministro de família lá São Vicente. Gente, a nhos é vergonha de Cabo Verde, brother. A mim, chama para nhos uma coisa. A mim, se minha mulher era presidente de Câmara, eu ta fazeba es porcaria la ki kel omi la sa ta faze. O si nha mudjer era ministra di familia, di tudu kes vergonha la ki el ta pon na el, sta N ta largaba el. O N ta fla-l pa larga trabadju, pa el ba trabadja otu kuza, pamodi kel-la é ka pa el. Pa ningen ka ta ka ta dadu konsedju. Kabu Verdi pulitiku ka ta dadu konsedju, ka ta konselhadu pa es larga kargu. Ma kel-la é tristi dimás. Djentis N ta para pa li. Muito boa noite, muito boa tarde. E quanto a menina, chama ele Luz, mo que chama Luz, não dele? Uh, Alexandre Luz. Alex, hora descansa, tem que dar intervalo cima RTC. É por isso que RTC que te serve. A bobo coia para modi que li que li tem tem tutano. Agora o que estou comendo botar intervalo. Bu ta da intervalu? Ó ku poi un bon lagosta bu ta kume un padás ka bu ba pode diskansa pa torna ben pa torna ben kume nau pamodi sta sabi ó ku tene un jeladu bu ten ki kume-l ti fin é sin es prugrama li kili ki é prugrama as vezis N ta ten duas ora três ora na live algen sta a sériu se pamodi pamodi es live li é un live spiritual di vida. É ka live studadu pa ben lê nau. Ami N ka ta lê nau. N ta dizenvolve. Jornalista ta dadu lista pa lê, pa es intrivista. Ami N ta dizenvolve kel ki jornalista ka ta dizenvolve. Ki es ka pode papia, ma si es papia es ta perde trabadju. Ok? Gentis, uma boa noite. Gustu tudu imigrantis so ku São Vicente. Nu krê fla tudu algen ki sta ta manda karga pa Son Visenti pa entra en kontaktu ku Sokol 2017 purki N tive ta fala ku Sokol ki é Salvador y tanben ku César Gomes ki é di Cabo Verde No Stress. E fla ki Pa algen kontakta Sokol si bu kre manda bu kontentor, Sokol ta trau el la, es ta ntrega sen paga ninhun dinheru na São Vicente y algen ta pudi resebe kes kontentor ta ba ntrega kes doason. Ok? Melhor manera di bu manda karga pa São Vicente, mandal pa Sokol, nhos txoma Sokol 2017 na Facebook ten Sokol, nhos manda mensajen, ten César Gomes ta faze live ku mi. Ten Salvador Mascarenha tanbe ki kustuma ben live ku mi. Nton nu ta pode faze kon ki kes kontentor, kes karga ta sai na São Vicente sen bu paga un sentavu atraves di Sokol 2017, ki é un asosiason rekonhesidu na BO ki ta pode usufrui di tudu benefisiu ki un asosiason ten kuandu é rekonhesidu na BO. ki el ta sigi tudu kes rikizitus ki es ta iziji i Sokol sta priparadu pa faze es sirvisu i ajuda kes karga sai di alfandega sen ba pa leilon. Purkê? Txeu karga ki sa ta ba pa Kabu Verdi, mo kel ki ba pa Sal, guvernu ta toma, el ta fika kel, el ta ba ntrega moda el kre, el ta faze kanpanha ku karga di di bo. É tristi. Governo sa ta toma carga ah sa ta toma carga pa pode faze campanha ku carga di imigrante pamodi sa ajuda coitado é triste di bogo ki sa ba pa São Vicente na São Vicente es ta toma es ta da câmara municipal gosto ta faze campanha ku bu doason abogo ta fika di estúpido di palerma di ignorante di skravu di idiota ki luta li na Merka mo dodu o na Europa pa oa da pulitiku pa fazi kampanha kel dispos ora ku bai alfandega es ta matau na alfandega ka ten avion presus di bilheti sta karu bu ka ten ninhun benefisiu anos imigranti gosta i sen es live li imigranti ta bira ma dodu inda. Pur isu ki N ta faze live pa pode tadja nhos di disgrasi Purki kel kontentor ki sta li pa bai, e ta bai sin Ma óki txiga na alfandega, Es ta da-u ku présu ku ka pode paga pa pode fika la. Es ta pô-l na leilon, es ta faze dinheru ku kel. Guvernu ta rikise kel, kaba e ta pô-l, e ta distribui-l di manera ki e kre, e ta fai produtu di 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 sel. Abo go, bu manda pa koitadu ka ta txiga na kel algen ki bu manda. É tristi i lamentável. Pur isu ki N ta pidi nhos más un vês, nhos faze es mensajen di pasa tudu algen ki sta manda kontentoris pa entra en kontaktu ku Sokol 2017, ki Sokol ta da-u tudu informason, kel karga di bo ta bai ta txiga ta pasa na alfandega normal, ku tudu kondisons. Thank you, boa noiti, thank you, thank you, Deus ku nos. Txau, txau, Deus ku.